30 шу хьалха деррига гӀалгӀай халкъа мехках даьккха ди дагалаьца дуадар тахан Назране чу доккхача маьждиге. Белгалде деза, 23 февраль укх шера пӀаьраска денца нийсденналга. Тахан маьждиге гулбеннараш дукхагӀа дийцар, дувзаденна дар 1944-гӀча шера 23 феврале вай къаман хиннача халахетарца. Ший хьехам дӀаболабеш из хьоахадир маьждига имам волча Цалоев Хизара. Эггара хьалха дена ди малагӀа да? Пайхамара цо денна жоп малагӀа да? Маккара ше араваьккха ди эггара хьалха да шийна. ШоллагӀа хьалха денна ший даь-воша Хьамзата дийна ди да. А пайхамар волаш а, пайхамара хьалха Маккаге вахаш мехкара валар. Дукха вай нах арахьа баса а бисса, Дала ялсмале чу вӀаший хьан гулдолда вай. Дала гешт долда царна. Цига Ӏайша хало, Дала къематдийнахьа вайна ялсмале мел тӀа болча вай боккхийча наха хало дӀаязбелда Дала. Ну, хало бӀаргаяйнай. 13 шера Сибрех хало лайначул тӀехьагӀа шоай мехках кхета дегӀа хинна доаца цига кхелха вай даьшта тӀера дукха сагӀаш даьд вай мехка укх деношка. Цалоев Хизара белгалдир, мел маьл болаш да сагӀа дар. ТӀехьа тӀайоагӀача замана масса долча моча хӀамах вай лорабергдолаш дола хӀама, хӀама малагӀа да? СагӀа далар, Даьлага вай хоастадалар, вай дуӀа дар. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إن الصدقة», сагӀа, «لتدفع سبعين بابا من سوء», йоах Элчано. 70 во хӀама хьадоагӀаш йола ниӀ сагӀано дӀакъовл шоана, йоах. Иштта вай ламазашта тӀехьадеча дуӀашка вай массахана дагаух шийлача Сибрех кхелхараш. Дех вай мехка а, дерригача дунен тӀа барт-машар хилар. Шун моастагӀал шо кӀалхардоахаргдолча хӀаман, «ويدر لكم أرزاقكم», шоана рузкъаш хьадоахаргдолаш, «تدعون الله في ليلكم ونهاركم», аьннад Элчано. Бийсанна а, дийнахьа а Даьлага дуӀа делаш, из хӀама кхоачаргда шоана. «فإن الدعاء», дуӀа, «سلاح المؤمن», иман долча сага герз дуӀа да шоана, аьннад Элчано. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш, къудси дола хьадис да: «يا ابن آدم», хӀай Адама воӀ, «إنك», хьо, йоах Дала, вай массанега йоах из, «ما دعوتني ورجوتني», сога кхайка вац хьо, сога дог даьха дац хьо, хьо сога дог даьхаш, хьо сога кхайка кхайкача, «غفرت لك على ما كان منك», хьогара даьннача хӀаман аз хьона гешт деш латт, йоах Дала. Хьо сога кхайке, хьо согара гешт дар дехе, сога кхайкаргма вац хьо, аз хьона гешт даь волаш латт. Бусалба наха кхоачашдаь таро йоацача хала боахкача наьха хьаштагӀа бола маьл бийцаваргвоацаш боккха ба, аьлар Цалоев Хизара. Бусалба саго бусалба сага хьашт кхоачашдича, бусалба саго бусалба сага хьашт кхоачашдича, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа 70 хьашт юха кхоачашду цунна, йоах. Эггара зӀамагӀа дола хьашт малагӀа да? ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш да, йоах. Иззал Дала вайна дикадар цу мискача наха вай гӀо дар. Дала низ лулба вайна вай дай бицлуш, уж Даьлагара бехаш, Далла Ӏибадат деш, улларча нахаца хоза гӀулакхаш леладеш дӀахо дӀадаха. Сибрех кхелхачарех Дала къахетам болба, Дала гешт долда.